mama, tata, mama, A tata. powiedz babcia. Babcia. A powiedz dziadek. Dadek. A powiedz ciocia. Tata. A powiedz wujek. Wujek. A powiedz piesek. Epesek. A powiedz kotek. Ale nie skacz. Kotek, kotek, Ale usiądź, kochanie. kotek. No poczekaj, bo mama nie skończyła. Tak. A powiedz małpka. Mata. A powiedz żyrafa. Pija. Fa. A powiedz kalkulator. Kai. Kotek. Usiądź. A powiedz laleczka. Wchodzimy. No powiedz. Tak. A co ty robisz? Pokoju. Do samochodu usiadłaś? Kierujesz? Na pasy pieniądz. Pasy zapinasz. A gdzie jedziesz? I do paski. Do babci? Do dziadka. Do dziadka. Tu. Bababu. Ciuf, ciuf, para w ruch? Kośno. Głośno zrobić? Tak, kośno. Ale ja chcę ciebie słuchać. Mama, słuchaj. Kogo mam słuchać? Mama, bo kośniej, kośniej. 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 Zaraz zrobię głośniej.